Animacja. Strony książki przewracają się. Wyskakują czytające postacie. Plażowicz, turysta, mama z dzieckiem. Dwójka przedstawia. Książki na lato. Tłum na polanie. Kilka osób podskakuje. Open Air Festival 2014. Sylwia Hutnik, pisarka. Nigdy nie rozumiałam tendencji niektórych ludzi do tego, aby wybierać sobie miłe, lekkie, łatwe i przyjemne lektury na wakacje. Wakacje to jest czas, kiedy wreszcie można zanurzyć się w traumie, holokauście i samobójstwach, bo to są te lektury, na które zwykle nie mamy czasu przez resztę roku. Na scenie zespół Pearl Jam, grupa osób przy namiocie radiowej Trójki. W dłoni książki Sylwii Hutnik. Cwaniary. Na polanie siedzą młodzi ludzie, czytają. Wakacje 2014 to nowy Witkowski, nowa Plebanek, nowy Karpowicz, ale też wydana niedawno książka o Pussy Riot i o tym, co się stało z dziewczynami, że trafiły do lagru. Radek Łukasiewicz, lider zespołu Pustki, kompozytor, autor tekstów. Ja nigdy takich w dzieciństwie takich wielkich fascynacji czytelniczych nie miałem. Zawsze wolałem pisać. Chciałem bardzo zostać tłumaczem i w tym celu się wykształciłem, bo chciałem bardzo tłumaczyć książki, poezję. Koniec końców zostałem muzykiem i gram muzykę i tym się zajmuję i tłumaczenia trochę poszły na bok. Banalnym byłoby powiedzieć, że moje życie bez książek byłoby płytsze. Ja wiem, że czytanie książek dla wielu i dla mnie też przez długi czas było dużym wysiłkiem i to naprawdę trzeba się zmusić, bo to jest uczestnictwo w dziele takie bardzo czynne, ale nagrodą za to jest wejście do takiego świata, do którego nie jest tak naprawdę już teraz łatwo wejść. Słoneczną polaną przechodzi publiczność. Nie ma teatru bez kina, nie ma kina bez literatury, nie ma literatury bez malarstwa i całej reszty innych rzeczy. To jest po prostu jeden organizm, który cię wchłonie. Audiodeskrypcja na zlecenie Instytutu Książki. Marek Kotula, Barbara Szymańska, Fundacja Audiodeskrypcja. Czytał Mateusz Smaczny. Program przygotowali Tomasz Knittel, Szymon Kloska, Michał Rółka, Rafał Baran, Edyta Bańkowska, Katarzyna Bogucka, Szymon Tomiło, Tomasz Ruszkowski, Jakub Wanago, Karol Wyszyński.